Manifiestu pola llingua materna. El 21 de febreru festexamos el Día de la Llingua Materna. Nel 2018, la UNESCO tien como oxetivu xeneral d'esti día promover una educación plurilingüe pa la ciudadanía global. El conocimientu d'aspectos socioculturales, devolviendo un espíritu críticu y favoreciendo l'apertura cultural del individuu a otres realidades. Por eso queremos falar nesti día de la llingua asturiana, una llingua que queremos y defendemos por munches razones. Porque en llingua asturiana puedo falar, compartir y aprender. Que la llingua asturiana ye de neños y neñes, de xente de toles edaes y tamién de tolos sexos, ideoloxíes o relixones. Los idiomes garanticen la diversidá cultural y el diálogu intercultural, el fortalecimientu de la cooperación y la conservación del patrimoniu cultural. Porque n'asturianu puedo saludar, convidar, dar les gracies y despidime. Porque en llingua asturiana puedo estudiar ciencies sociales, naturales, facer educación física o deprender les técniques artístiques. Porque ye mui prestoso sentir falar n'asturianu a deportistes, artistes, científicos. Porque saber d'asturianu ye saber algo más que una llingua, ye un sentimientu y una oportunidá. Porque tamién falan asturianu nes retransmisiones deportives, nos periódicos y nes guíes turístiques. Asturianu en toa mena de música, nes canciones pa neños, na ópera, nel rock, nel rap, nel pop, nel folk y na canción tradicional asturiana. 21 de febreru. Día Internacional de la Llingua Materna. Y ye-y unor a la población.